Syalom man banta kerina kekelengen ni Tuhan, i ja pe kita ringan, isapa kami kam mejuah-juah. Salam sehat, Dibata tetap si masu-masu kita kerina. Seh makana kita i bas mbenaken sermon kebaktin minggunta wari si sendah. Minggu enda e me igelari Minggu Jending. Adi i bas invokasiona ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 8 ayat 4, ogen i bas Jeremia 28 ayat 12 seh 17, ras khotbah Lukas 8 ayat 34 seh 39. Enda kari banci si oge i bas inganta sekalak-sekalak. Kekelengen ni Tuhan, tema si seh man banta i bas Minggu Jending enda, e me kap beritaken perbahanen Dibata. Ya, beritaken perbahanen Dibata. Minggu Jending enda, minggu si menjadi kalender gerejanta tiap-tiap tahun, ya, si ngatakensa segelahna menyadarken perpulungen tentang penginjilen, ya, penginjilen si enggo ibahan nai nari, ya, masa-masa misionaris nari, seh ku gundari enda pe. Penginjilen enda harus me silakoken i bas pelayanan gerejanta, ya. Uga ikataken penginjilen i bas GBKP? Penginjilen bas GBKP ikataken ketika perpulungen e enggo nandai Kristus. Ya, ketika perpulungen e enggo nandai Kristus, em hasilna sebuah penginjilen, banci kataken bage. Nah, adi kita tarik i bas sejarah penginjilen i bas kalak Karo, ya, penginjilen i bas GBKP e me ibaba oleh NZG, ya, ibaba oleh NZG, ntah pe Badan Zending i Belanda nari. Nah, apakah tujun Belanda langsung ia memberitaken Berita Si Meriah? Ya, enggo kin lit tersirat i bas ukurna kerna si e? Tentuna lang. Tujun awal NZG guna reh ku Taneh Karo enda, e me perban kalak Karo enggo encedai perkebunen tembakau Belanda. Ya, kalak Karo enggo encedai perkebunen tembakau Belanda. E maka terkenal barenda gelarna musuh berngi. Musuh berngi. Nah, tujun awal NZG tentuna guna menenteramken si e, guna menenteramken kalak Karo si lanai banci, mungkin terhalang i bas paksa e. E maka lit kekhawatiren i bas lembaga, ya, ntah pe kalak Belanda i Sumatera Timur, enggo ipandangna kerna hal unsur-unsur negatif si banci adi ipediat, semakin berbahaya, semakin berbahaya, tentuna merugiken i bas Belanda nari. Maka pendeta pertama si seh ku Taneh Karo, e me kap i Kuta Buluh Hawar, e me kap Pendeta H.C. Kruit, ya, H.C. Kruit. Tandana si e, perpulungen Tuhan, perlu sipertegas sekali nari bahwa labo tujun awalna guna memberitaken Berita Si Meriah, tapi uga kalak Karo segelahna banci terhindar i bas kejahatan, ya, gelah terhindar i bas kejahatan. Janah enggo erdalan si alu mehuli, ya, H.C. Kruit pe ibahanna perkenalan-perkenalan, gelahna banci ia iterima, imasukina ka i bas ngajari kalak Karo i bas kuta e, ya, i bas ngoge, nulis ras si debanna. E maka labo ngadi kerna si e, ibuka ka me infrastruktur, ya, pasar, ibuka ka me puskesmas, sekolah ras si debanna. Berhubungan kerina ras pendeta-pendeta si selanjutna. Ya, jadi endem kerina misionaris kita secara singkat, banci kari si turiken, perban Minggu Jening enda ngingetken segelahna ula min sempat ilupaken perjuangan-perjuangan i bas misionarista, segelahna sikelengi min, terkhususna titik nol, Buluh Hawar. Situlihkenlah, e pe banci sipersingetken man ngawan perpulungenta erdandanken khotbah minggunta. E maka sipeduaken, minggu enda situriken ka me kerna perdalanen ntah pe proses jending i bas GBKP. Nah, la banci lang harus kita bertanggung jawab untuk tetap mbereken makna penginjilen, ya, praktek penginjilen man kalak si deban, ras pe, ya, tentuna kita, ya. Adi bas GBKP, si itandai lit dua model penginjilen. Si pemena perkabaren Injil keluar, e man daerah si langa nandai tentang Kristus, e maka si peduaken, penginjilen ke dalam. E menggembalakan anggota GBKP si enggo nandai Kristus, segelahna erdeherna ka min ku Dibata. Endam si menjadi gambaren awal, si menjadi penegasen kal, refleksi awal man kerina ngawan perpulungen terkhusus i bas Minggu Jending enda. E maka bengket kita ku bas teks khotbahta i bas Lukas 8 ayat 34 seh 39. Ya, i bas paksa konteks Lukas 8 ayat 34 seh 39 enda, iceritaken i jenda i Gerasa, ya, i Gerasa, lit dilaki, dilaki ikuasai setan, ya, ikuasai setan, gelarna e me kap Meribu-ribu. Ya, enda ikataken i bas Lukas 8 ayat 30. Nah, adi bas Alkitab bahasa Indonesia igelari legion, ya, legion. Nah, biak tentara enda si neluki ia, maka irante besiken pe ia banci ertap. E maka si setanen enda sangat berbahaya adi tading ras jelma si nterem. Nah, erkiteken si e maka itamaken i kuburen si ianggap i bas jaman e, ya, ingan kuasa gelap, ingan setan, bagelah kirana. Nah, i je me ia nderkuh-nderkuh. Nah, ipekpekina bana alu batu. Nah, ise pe la lit si ndeher ras ia ras labo ngasup nampati ia. Mpepalemsa pe labo ngasup. Ya, tentuna pe mpepalemsa labo ngasup. Ndeher pe kalak mbiar. Lalap, ertina ia ipedauh bage gelah ula ia lit i tengah-tengah lingkungen jelma si nterem. Nah, i jenda ijelasken bahwa Tuhan Yesus ijumpaina kalak si iseluki setan enda. La ia mbiar, ya, tentuna la ia mbiar. Alu ngerana, ya, di bas Alkitab bahasa Indonesia, LAI, "Apa urusanmu dengan kamu, hai Anak Allah?" nina. Tapi Tuhan Yesus hadir i je mpepalem ia alu mpelawes setan-setan ndai ku si permakan babi. Permakanen babi. Engkai maka ku babi ipelawes Yesus? Sebab i bas kalak Jahudi, maka babi e me binatang najis, ya. janah man kalak Junani. Nah, binatang suci si ipersembahken man dewa-dewa. E maka Gerasa termasuk wilayah kota Junani. Nah, janah i bas jaman si e igelari me kota kafir. Nah, kota kafir. Em sebabna maka babi si ianggap suci la ngasup nyelamatken manusia. Em korelasina. Nah, teridah pendalin Iblis erbahan kesusahen-kesusahen, tapi karya Tuhan Yesus me si menyelamatken. Menekan kebiaren, kesusahen ras si debanna. Bage pe i bas kejadin enda, lit ka nge si keberaten ras mbiar, ayat 37, banci sioge, lit ka nge si keberaten. Nah, janah teridah biak egois mementingken diri sendiri, biak manusia si langa ipelimbarui. Labo meriah akapna, enggo malem keluargana, tapi itangkelina kerugin ekonomina. Nah, alu nuruh Jesus lawes i bas daerah e nari. E maka, padahal enggo ibantu pe ia, tapi lit kang kalak si atena la cocok bagelah. Padahal ndauh ergan kegeluhen manusia asangken erta. Nah, babi kapndu ibinasaken, e pe rugi akapna, padahal si kade-kaden nge ia je, bagem kiranna. Nah, sianggapna dame keadaanna selama enda, tapi kehadiran Yesus jadi ngerontangi. Bahaya besar bagi manusia adina iakap kita lalap pentingen erta asangken manusia. Tapi teridah pelayanan Yesus jenda berhasil, ya, berhasil. Nah, i bas ayat 37 seh ayat 38 pe ikataken bahwa lawes ate Jesus, tapi ikut ate si enggo ipepalemna enda ndai. Tapi la iberena, memang ikut Jesus i bas jaman si e kerina menukah ras menyenangkan. Kalak si enggo ipepalem ras iselamatken Yesus e harus erberita ku japa pe. Mulai i rumah nari, ntah i ja pe ia, harus ia erberita. Enda me isuruh Yesus ilakuken kalak si enggo ipepalem, ntah pe iselamatken enda ndai. Nah, erberita man kalak si deban. Enggo datna tanda enda ndai, enggo malem ia, e maka erberita min ia ku kerina kalak. Ya, tentuna banci kataken si lenga nandai, ya, si lenga meteh kerna berita keselamaten e. Nah, perpulungen si kelengi Tuhan, arah kisah enda tuhu-tuhu sangat-sangat teridah bahwa ketika orang-orang yang selamat itulah menjadi subjek-subjek pelaku, subjek pelaku, pelayan, ya, guna memberitaken Berita Si Meriah. E maka, i bas kita peringati Minggu Jening enda, iajuk kita guna meningkatken kebadian gereja ras kegeluhen kalak si tek. Nah, alu mengembangken talenta-talenta si lit i bas kita, uga kita banci guna membantu PI, KKI ras si debanna, em tentu menjadi program pelayanan si penting i tengah-tengah gerejata. Gelah kai? Gelah erteremna ngenanami keleng ate Dibata ras si mpepalem kesusahen-kesusahenna. Di, em tugasta kerina. Ya, labo hanya serayan ni Tuhan, labo hanya serayan Tuhan, tapi kerina ngawan perpulungen. Ya, kerina ngawan perpulungen banci harus melakuken penginjilen, harus melakuken meritaken kerna Berita Si Meriah enda. Sebab kai? Kami menghubungkensa kita enda bali kap bagi penjala, ya, penjala manusia, ya. Kita isuruh Tuhan guna menjala manusia. Jadi, uga pe situasi perpulungen, uga pe situasi si man layanenken, La kita stres. La banci kita stres. Sebab kita menjala, kerina manusia e banci erbage-bage situasi, ya, erbage-bage kondisi si harus silayani. Ya, labo kita hanya adi memancing me sada saja, ia, tujunta. Sada saja harus man tangkap, tapi penjala, semua orang harus sibahan guna nandai Kristus, ya. Artina adi menjala ndai pe kita, lit pe si dat ia berupa hal-hal si la sikap, entah, ya, sampah atau labo nurung, bage kataken kami adi kita menjala bas laut, ya. Tapi e pe banci harusna siubah gelahna berguna, berguna i bas tugas gereja. Maka perpulungen ni Tuhan, banci kataken kami, konteks gundari enda, situasi jemaatta, ya, sangat, sangat, sangat berbagai-bagai, ya, sangat berbagai-bagai. Ya, sangat berbagai-bagai kondisina. Persentasena pe berbagai-bagai. Lit ia jemaat apatos, lit jemaat simpatos, bage pe jemaat empatos. Gundari tugasta uga erbansa jemaat e banci kerinana menjadi jemaat empatos, ntah pe jemaat yang berempati. Em si menjadi penegasan, ya, refleksi perenungenta i bas minggunta enda, Minggu Zending, ya, Dibata si masu-masu kita kerina, tetaplah erberita man kerina kalak i belang-belang doni enda, terkhusus i bas perpulungenta, i bas gerejanta. Tetap kita erberita, tetap semangat bagi nina temanta, beritaken perbahanen Dibata. Amin.